Kanibingelele kamela uNkulunkulu elishambo ingcwele September bamanazela leso sikhunhlane unyazo lwezulu njengamanje ngicela sinehlabelelo 106 Thixo Nkosi yamakhosi. Alright, sengiyaqala. Omsawakho Thixo Nkosi Nkosi Eyamakhosi isi sibheke womsawa womsawakho Thixo Thixo Nkosi eyamakhosi sibheke womsawa womusawakho Thixo Thixo Nkosi yamakhosi sibheke womsawa womsawakho Thixo Thixo Nkosi sibheke womsawa isigaba sesibili womsawakho wozani woza awuza ini oh ewo oh sa ini woza ani ameni o sani oza ani o ozani oza ani ozani ozani ewo
ni woza ani ameni wozani woza anini wozani woza ani woza woza ini iwo ewo o sa ini woza ani est-ce que va sortir oh ameni ozani oza anini ozani oza ani oza oza ne o ewo oh sa ni oh sa ani ameni oh sani oh anini oh sani oh anini oh sani oh sani ni oh yeah oh sa ni oh sa ani ameni oh sani oh sa ani oh sani oh sa ni oh sani oh sani ni oh oh sa ni oh sa ani ameni oh sani oh sa ni oh sani oh sa ani oh sa ni oh sani ni oh oh sa ni oh sa ani ameni oh sani oh sa ni oh sani oh sa ano sa oh sani oh oh sa ani oh sa ani ameni oh sani oh hey ani oh sani oh sa ano sa hi oh sani ni oh yeah oh sa ani ni oh sa ani sibonga kakhulu kumfoka khathi lapha nofande bafethu ngofisa ukuthi nibusise umvideoizer ngiyabonga bafethu phela isihlabelelo